Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyar Yaac ku Ayɔm Yaac, ca mïth ke tïŋ cɔl Akɔn Akuei. Yen ke dhïn dhak. Na le bɛ̈n ke ke mïth ka, mïth ke Cuɛr Akon Tök. Dun Kuɔl Ciɛɛr, kɔɔrdiɛ̈ aya keny Kuɔl Ciɛɛr, awɔi kuat tök, wɔ kuat arou. Ku man köölë, an, ka lip lööm thok, an, ya bun, ku ka cie bun wäär thɛɛr, ë bun ë man thiin, rin ke Bɛ̈nydït. Wala, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nuɔɔm Nhialicda Abraɣam ku Ithak ku Jakop. Nhialicda ben ke ku mi ciɛɛr. Man cï këriëëc ëbɛ̈n ca cak baar ku piny ku nhial. Ka tɔ̈ bɛ̈ɛ̈r ku ka tɔ̈ në piny nɔm aa kaku, yïn Nhialic. Yen kënë, birthday yïn ke bï yen ago meth run aa nyiëëc kë raan rɛp wäär ku ke bɛ̈n wɔ yiic. Yen Nhialic ye wɔ cɔl mɛ̈ɛ̈t wɔ nhïïm në kapiɛth, ye manë, yïn Yakoba. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th birthday da Kuɔɔt, abɛ̈n kë piɛth cït kënë bɛ bɛ̈n ë cök, bï luöi wɔɔk. Agoku bɛ guëër run la ke thiŋ de duëër ku guëër cï birthday. Yen Nhialic, an cï rakan yic cin, an cï piɛth, an cï kɔc lëu yïn nɔm ku cööt ë waadu aca lëu në tɛ̈ɛ̈u yï cök. Yen cɔk ke thök ke piɔl gup, bï thök ka thiɛɛi, kënë ke cïn kë lɔ thïn. Cï man kɔc cï bɛ̈n ë ɣän mec, bï cath alɛ̈n ë dɔ̈ɔ̈r, ku yïn buk leec ë kääc de piɔ̈ndu ku la jiëŋdu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yïn Akuɔɔt, raan cï luöi kënë, bɛ rɔt luöi wɔ wulë miäk, ë thiiŋ nyan wään määth. Agoku jäl kɔc bï wɔ cï röt juiir, tëde ka la ciëën ke wään kek miäk ke ca ke cieŋ ke tik thiiŋ. Ban ke jäl bï kɔc miäk ɛn ë wai ë de mïth. Wäär ka kuman ye tiiŋ ë wai wai, abɔ̈dït ku alian ku juëc. Yen man köölë, wek kɔc bï luui birthday bï döŋ alë, we bï tɔ̈u we lääu. Nhialic cï tɔ̈ ke wɔ thar, man ë Nhialic wäär abï dhiac kenë week. Akuɔɔt, loi piɔ̈u nyan wään määth cɔk kɔc guëër miäk. Cie ku dhïïr ku kakë, tëde bï ke yï dhïïr. Week, paan Akuɔɔt, man yen ë loi löŋë, alë ka bï tääu në löŋic. Aca wään ë ŋiɛc ku ka bï Nhialic nyic paan nhial, bï ke ya luöi këpiɛth. Nyan cɔl Akuɔɔt tï man ë mïth akëken dɔm nhïïm. Cï man ë wën thiin cɔl ma bäc atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë adäŋ acï bɛ̈i man ë ka cï tääu ë thukulic. Yen ke cam ë wun mïth ka Akuɔɔt, abï Nhialic aa gël ë tïtï, bï ke ka ke ya looi. Aɣeer. Yen acïn tïtï bän la thïn. Rin ke wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït la jël. Nhialic kenë week. Ku Madiŋ yïn ca muɔ̈ɔ̈th kë ca looi, wun nyan kueer rin ke Bɛ̈nydït. Akuɔɔt Akɔn ca nyuɔɔth ë nyan Awalɛn. Wek ë tɔ̈ kënë. Ɛn ku ba bɛ̈n, ke raan ba cɔɔl ëmanë, bï wär wai wai, bï juak kɔ̈u. Cɔl Akuto, Kuɔl Akuto, yen ka bï bɛ̈n ëmanë, bï kë cï wɔ nïm kuɔɔt ënë, bï lɛ̈k wɔ kɔc cï nyuc ënë, wɔ kɔc wɔ cï. Kër mɛnhkui, ayï looi ke kër mɛnhkui. Microphone këlë ba ke jur, ba ke bɛ̈i, ku ba këdu looi bï ya colorful. So, an cïn bɛ lɔ baai wën bɛ ɛn aya jal lɛ̈k luɛl. Yen kë lë ba kuɔny mɛnhkɛi, acïn këdï lë ba kuɔny. So, shukran duɔ̈n can ca bɛ̈n, we ca ke leec bɛ̈n. Raan paan Akuɔɔt, Akɔndït, man en cï wɔ kuɔny nïm tënë, can Akuɔɔt arɛ̈ɛ̈r paan nyankenë. Ke paan nyankenë de acï looi, ku cï ke jam. Raan bɛ̈n man, ku raan bɛ̈n man, tɔ̈ yen, ë cɔl William, atɔ̈ William, yïn ë bɛ̈n. Shukran. Leec Nhialic. Ɛn cɔl William Adiak tën. We don't know eeŋa dï en cɔl. But awe gua dɔm thok. Okay? William Yuɛɛu Deŋ Akeriɛnce. Ɛn mɔny Madiŋ Awil. Ku anaŋ Croatia. Kɔc cɔl Aban mat kek ke week. Ku cath ye, ɛn cath ke kɔc juëc apɛi. Ɛn cath kek bɛ̈ny Kuɔl Majɔŋ Kuɔl. Aba ke guëër en tök tök. Amïth Madiŋ Awil. Kïn cï nyuc tɛ̈n. Na cïn këde rɛ̈th thïn, ke nyuɔ̈th cïn nhial bï ba ye tïŋ. Ku la cï wo thiëëk yiic. Ɛn cath kek my brother Tom, ku jɔl a Panan, Yaŋ Sulɔk, tɔ̈ piny tɛ̈n aya. Maybe abï ket baden. Ku jɔl a Panan Gir West, atɔ̈ tɛ̈n aya. Ku jɔl a William Malut, atɔ̈ tɛ̈n. Kë tueŋ, ee tɛ̈n my sister, ku a good friend, tɔ̈ lɔŋ ɛn, nyankai Akuɔt Awukoti. Happy birthday, my sister. Acï puɔl bï your birthday, because acït ka bï ka bɛ̈i, bï ka kun nhïïm. Kënë akë dït thiek ye bɛ̈i. Cuk ë duɔk alɛɛc, ku bï ɣo röt ŋic la. Tök tök. Cɔl Amacök ke Bor, au Madiŋ Bor. Rin en anaŋ kɔ̈k jal bana tek yic, thïn ëbɛ̈n Malual, wa jal bana rin, ke jal bana tek yic. Ke kë thiek yic apɛi, ku ɣɔn atɔ̈ lɔŋ ɣok. Ku yï bɛ lueel, this is the third time. Ke kë ŋic diäk, ba jal ban kɔ̈ɔ̈c, wo nhïïm ku pan mada, ku nyan kaida, Tibos, en rin ŋic ku Madiŋ Awul. An cï kaŋ bɛ̈n kën Asunta, Asunta akën aca ye tïŋ bɛ̈n. Ku anɔŋ mɛnh thiin cɔl Abigail. Ku jɔl a nyan kënë en Koti today. Then wok ë ya honor. Bï raan yïn a cal ka ke yic, ë mat, baŋ mat, ku raan tök en kɔc mat. Ku juëc apɛi acï ke teem gɔ̈ɔ̈r. Ku en Madiŋ Awul, ku buk aa bɛ̈n, ku kɔc tɛ̈n. Tënë ɛn aya lueel ka kalak Madiŋ Bor, Madiŋ Awul ka kek ruk ku kek. And I pray, ku buk la tueŋ, ku bï Nhialic abï a cuɔt tök. Ke acï ŋuan wala dhïc. Yï ba lueel, my sister, Koti. Wok acï dhil ruɔ̈ɔ̈ŋ, I believe, even mama. Ë ja thɔ̈ŋ la ke ruɔ̈n kënë la wäär, en dhiëëth yïn. Ruɔ̈n wa ya luɔi kacku. Ke yen, wok abï jäl ke lessons today. Lesson cä ban nyuɔ̈th wok, ku jɔl a käŋ röt looi birthdays. Tɔ̈ man ɛn kuc kalas. Ɛn thïï le kala yïnda ke looi birthday. But ɛn ma target credit bï looi aköl la ke kala kënë ka dhieŋ apɛi ke birthday. Wa ke ɣɔn ya lueel la, të nɛn kë la wai baden. Rin raan de la ba cɔɔl de nhiak lueel la kë cït kën akuɔr yic bï looi. Käŋ birthday acä ke ŋic, but a lesson de lɔŋ ɛn. Yïn ruɔ̈n kën, yïn bï jal ban a raan looi birthday next year. Anɔŋ kë cɔl New Year resolutions. Ake lɔ luaŋ Nhialic, ku bï la röök, ku le Nhialic an, ŋa wuɔc looi ruɔ̈n jäl kënic. Ka cɔl a jäl ke ke yen, ku cɔl an lɔ ke new life. Ke yen, my sister, maybe a lɔ jam baden ke your resolution on your birthday. Kën kë bï jäl ke ke yɛn, ku yen we ya muk cök. God willing, abuk ban a cääth, ku wa ban nyuc ruɔ̈n, ku ban bɛ̈n. Ee kë cït kën, ku yïn abuk lui reminded. I'm a good at remembering. Ka kënë, en ka lui a reminded. We aca tɔŋ ka cï, shukran. Nyin jäl wään, ayök acäkë piŋ wedhie, date 7. Na de mɛnh Sudanese cï moc ë Kenya tënë, ë mɛnh wään maath. Wek cä ke leec, ku ke rëër piɛth wun thɛɛr rëër kɔc ke cï support wɔ bɛ̈n, wën thïn lueel akuɔden guɔ rɔt giëër, cï man cän wek bɛ̈n tïŋ tënë. Ku Nhialic kënë wek acïn cït juak thïn. Kë lueel ë köölë, Akon Thiëër, cuk lɔ wish for a birthday de. Aŋic raan ëbɛ̈n kë buk tɛ̈n ke birthday. Ya, birthday, ë raan ëbɛ̈n nhiaar en. Ku cï yïn dhiëëth ë raan, ke kënë bï cuɔp ke Nhialic leec. Wok ëbɛ̈n wok ë diäär ëbɛ̈n, wok dhiëëth wok dhiëëth ëbɛ̈n, raan cïn dhiëëth wok yiic. Yen Akuɔt, happy birthday. Acïn kë dït bä lueel, ajakë bä gäm mac dït dɛn bï jam mat thïn. Shukran dun. Happy birthday, Akuɔt. Kana ko jan kala jak. Ya, cïn kë buk kueen arëët, cä cɔl kueen këde kueen yada. Alai kë dhuŋ nam Nhialic, cä Akuɔt cï kööl cï kööl cï cuɔp. Alai cï da kɔk. Happy birthday, Akuɔt. Nonoska, Ben, one song, please. Ku Akon dït ë tiŋ Nyuak Payam, ku ë nyan Nyuak Payam. So Akon thii ë dhiɔmda. Ku bɛn en dhiɔmda, ku buku lëk ke athiɛɛi. Ku yïn buku miɔɔc në run juëc, ku yïn ë mɛnh nya. Ku bɛn yïn mɛnh nya, yïn mony piɛth, cï mony Akon dït aba bɛ̈ɛ̈i bei. Don Oscar Wickham. Yo, Miracle Dance Band. Talented boys, you come. Miracle Dance, I want that we talk. An cï piɔ̈u miɛt arëët, happy birthday to you. Kan dhuk kan ë nyan kënë nya, ku ya man from Jai. Happy birthday from bottom of my heart. May you have the best life. May you have the best, may you get the best partner ever. We're gonna have a big wedding. And then, oh, acïn kë dït bï lueel, nyan këdäŋ ka buk bï looi wish happy birthday. Wala cä be juëc të cï rït kënë. Kë ye tiit ë miɛt piɔ̈u bäny. Ku kë piɛc dan buk dɔc la thok. So, en ke tëde, and happy birthday. Dït amɛt käŋ wei, duɔɔr adït amɛt käŋ wei, aŋäc dït amɛt käŋ wei, wɛ̈ŋ yer ë wä, wɛ̈ŋ yer ë kuɔŋ, wɛ̈ŋ yer ë rou, la tuŋ, la kuith, la tuŋ, la kuith. Nyin këlei. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. We cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, we kɔc cï bɛ̈n tënë. Kɔc kuɔl ke Jiëëŋ, ku kɔc cie piŋ thoŋ Jiëëŋ. Ɣɛn an cɔl Ayaŋ Yakop 001. An nyan cï Darial Bek. An nyan Tuïc. Paan ë Dacuek. Ku nyin jän an kɔc tënë, ee nyin ë duŋ kuëër. An ke man nyïïr ke flowers, cï man ke wek ke piŋ ë dït yic. Nyïïr ye bɔ̈ dhiëëth aa ka wär malaika, ku wo jɔ guur yöök an ye kɔc tɔ̈ paan Nhialic. An cï piɔ̈u miɛt can ba bɛ̈n tënë ëköölë, can yen, anɔŋ mɛnh wën yïn piɔ̈u miɛt ënɔŋ yïn, na cɔk nɛŋ këdun nuan yïn, ke luel mɛnhthiinë acï lëu bï nin piny. Yïn Akuɔt, an very proud yïn, të ye yïn ka ku luɔi thïn, ku të ye yïn ciɛɛth thïn. Ka na nɛŋ kë ye lɔ̈ŋ ye dhiëth kɔc cï ku bɛ̈n birthday du yic ëköölë, ke ca la bï ya wedding du yen bï ku diëër ë zaman. Ku bɛn a guɔ bï la miäkdu, wek cak leec. Sister, because wɔ nyïïr kë jale. So, ee yen yïn, Konthi. By the way, I'm so happy. Këdït ba lueel, by the way, I'm so happy. Jam na nuan, by the way. So, ai diɛɛr cï en wäär biɛc ke bɛ̈n bei, ka ba ke lueel sample. So, anhiar ba rëër wai, awïc ku ba cieŋ ke yïn. Baby dear, ŋiɛr acï ya miskila. Darling dear, ŋiɛr acï ya problem. Sweetheart dear, ŋiɛr acï ya miskila. Ŋiɛr can nhiaar, athɔ̈ŋ ke dom de yïden. An cïn kërɛɛc tɔ̈u thïn, ku yen gɔl, an ye dandan nhiëër de hasbi. ŋu looi. Piny cie tïŋ të cɔk kïn wääc. Piny cie tïŋ të cɔk kïn lɔ ba tiɛɛr ɣɔɔc ka cï gam. Ye bɛ̈n biɛt ke yïn ka ya bɛ̈n. Ye bɛ̈n jam ke yïn ke raan kuc ka. Bï piny lɔ ya dï wan maath aku nyan käc. Bï piny lɔ ya dï. Beyonce, nyan ka cï buk ke dï. Fine Darling Promotion. Manager J Bad, Bad, Bad. Thank you so much. I love you guys. Okay. So, before ke kɛn mɛn. Okay, ke ne. Aba le wei ŋu tëthiin. Ku na ŋa cï tïŋ ŋa bï yen ë? Only 2 minutes. Aba bï ne mɛn. Bïndɛnë. Maybe telephone de ke naŋ M-Pesa. Raan piny telephone de. Ti wuɔc raan däŋ. Ba ker kɔn. Raan däŋ. 50. 723. Before I can make job 50 shilling. Yes, Meg. Akuɔc kë tɔ̈ thïn. Aluel akuɔc kë tɔ̈ thïn. Na ye ɣɛn ke thaar. No. Aluel ke thaar. 50, oka 50 na ŋic. Anɔŋ raan ye luel ke biscuit. Raan biscuit ca bï 50. Bai, bai, kïn Meg adhiaŋ arëët. Yen aba them. Aluel ka war. Aluel ka war. Ye? Ha? Ya, ti. Anɔŋ raan tɔ̈ në? Anɔŋ raan tɔ̈ në? Akɔr bï Meg ke ya. No. From up. Jël yo thok da buku ti. Ndo thin, ndo thin këdï. Ndo thin këdï. No. You are not fair. Raan de ca gäm dhia kuɔ̈r. So, kë tɔ̈ thïn tënë, ee doli. Wow. Adau. Ya, wek ca ke muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n. It's a pleasure, can ca birthday Akuɔt ca këdäŋ ca guɛɛr. An ke raan cɔl Amsajak, man cɔl Madit Juda Danyang man Kolnyaŋ. Akuɔt, happy birthday. Happy birthday, Akuɔt. Nyan Ken Mathɔndï, nyan run dhoŋ bä ku jɛ diaar yen cï rɔt ë Marial Thɛɛr. Lakin director of United Travel Channel, big up on yourself, Clever Day. Adula nyan de George Mathɔndï. Cuɔl luɔi de thok nyan Athɛn, bï tiɛp duɔ̈ɔ̈c cï baai gam, nyïïr George Mathɔndï cïn ke ke bäkï. Nyïïr ke wun ke mam, nyïïr ke nyueen mathɔn, cïn ë thiak yïn thiak kuɔn diäär. Nyïïr ke ke cï dɔm yïn nɔm biɔu ka looi, nyïïr ke mathɔn ka nyin looi, ma bï rɔɔk yïn thiak kuɔn diäär. Nyïïr ke mam, nyïïr ke nyueen mathɔn, cïn ë thiak yïn thiak kuɔn diäär. Nyïïr ke ke cï dɔm yïn nɔm biɔu ka looi, nyïïr ke mathɔn ka nyin looi, ma bï rɔɔk yïn thiak kuɔn diäär. Nyïïr ke mam, nyïïr ke nyueen mathɔn, cïn ë thiak yïn thiak kuɔn diäär. Nyïïr ke ke cï dɔm yïn nɔm biɔu ka looi, nyïïr ke mathɔn ka nyin looi, ma bï rɔɔk yïn thiak kuɔn diäär. Yen ke ya piny ke wun dhok ba bï ka pïr piny nɔm në cieŋ ë bɛ̈i. Nhialic wek ka cie luaak thok të jɔ nɔm të rɛɛc cieŋ ka cï kɔn ŋiɛc. Aya jëli cï lɔ̈ŋ, pande Kolnyaŋ ku Jurɔt, MC Jat, kën producer kën. Wek cä ke bɛ lec tɛ̈në. Zaman entertainment, so you guys enjoy yourselves. Hold on, hold on, DJ. So, look, good, enjoy. My sister, happy birthday. Age with grace and God bless you. DJ, let's do it. It's time for entertainment. More volume. Yeka boom, yeka zero. Ali Dioman Chiqueto, feel your power. Aje party club, yanga nyuma nyina chika party class. I know in mathematics, 1 plus 1 is equal to 4. Aje ananga mon chi baluma, rulo mon mon na big chair mataba. Burger, chiwa, burger, chiwa, burger, chiwa. Aya chatting chi piu ka masura, kene nyir kwi, I get masura. Ante dai, andi na mon burger ni awul. Burger, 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 burger. Kachi mor ke yaki, burger, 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 burger. Kachi mor ke yaki, burger, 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 burger. Kachi mor ke yaki, burger, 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 burger. Kachi mor ke yaki. Burger, burger, burger. Nyan lo ya ma du a liamin. An ya ka boy. Boss and bubble, me love how you double. Do me like the one girl, wine and wiggle. She send people, let me touch you, my nipple. Tell me now, guys, you got your material. One for the beat, you get enough the feel. You got your damn back, give me front and back. I'm when my girl, me go. Let me go. Go, go, go. Ku kuesin, ala thoŋ Jiëŋ bï tɛ̈i si. Ashan ana min habiai, fi kuadisum, wun bongo zede. Yen kë loi rɔt ë din diɛ̈ ke kaba bɛ̈n kën. Wek ku cɛn aya panan. Ë cïn ma bï nyan Madiɛŋ Awil tum thok. Yen dïnë. I want back. Ke la ke piɔ̈ny. Ku la luɔi yïn in mic dhadu rödu ku adïr yen ke gur aciɛl piny. Wa ja ba themi wäär, ja luel yɛn ma bï nyïïr ke Madiŋ Bor aba ke maat ke nyïïr Madiŋ Awil. Ku duɔl thïn amath. Ke këdë ke kïn ku yen kɔc. Pam kënë, yï. Aba lɛ̈k wek ye kë nɔŋ cï rɔt looi nɔŋ ɛn. Ɛn ë dhïth wek. Ke këdë ŋa cä rëër apɛi baŋ Bor, ɛn acï piɔ̈u miɛt kërë birthday cï rɔt looi ëköölë. Ë të yen wɔ bï jam arëët birthday ye English bï maar baden. Ë bï dhuk paanden. Thiäk ën athiɛɛi ëbën. Pamkë. Bän alec ke wɔ ke dhïth ëmën. Na tiɛŋ ka dhuëëŋ tɔ̈ rëtï, na ye raan thiin cï jam. Ke tik ke dhïth en cie yen. Wei yuk ke theek arëët. Athiɛɛi diɛ̈ kën week. Gai dïnë. Ku raan ëbën acän piɔ̈u miɛt thaban. So, ɛn ke raan ye cɔl Aŋan Maciɔ̈ɔ̈r, ɛn ye cɔl Mike Makɔl të nɔŋ kɔc ku cɛn. So, wun can ë tïŋ. Acïn nyan cä tääu ku luel acie mony bär moony kën ke yan bɛ̈n wun basira bï raan. Na buku tiɛm wä tïŋ ëbɛ̈n ke diöör ku awuɔu gɔl wun thor ëtï. Ku ya kɔc kuan ka biɛc jël aduti luel anɔŋ nyïïr diaŋ tɔ̈ thïn. Bï cin jal nhial ku ba tïŋ nama dia available. Thank you, very important, we ca kek lec arëët. Ye cɔl ŋö ila? Ke thap English ë maar tɛ̈n, anyiɛc bï ke cɔl donom. Ku ke rɔt duɔ̈r thany thoŋ ë Jiëŋ. Ku malec ë le ruɔk. Welcome. Thank you. Ayen, brother, akaba. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ya ca muɔ̈ɔ̈th ëbën. Ya, ɛn cɔl Diaŋ Akök. Ɛn ë muɔny Awil. Lakin rin cien music ɛn cɔl Diaŋ Thilɔk. Ɛn cï puɔ̈u miɛt wɛ̈t cï ɛn bɛ̈n, ku guöt ka path nhïïm pan cɔl Nairobi. Ɛn Madiŋ Awil, ɔ bɛ̈n kony. Lakin këdäŋ ë bɛ̈n thok, ku aye dhuk, ku yɛn acï baai bɛ mɛ̈n gööl, ɛn bɛ̈n lök döŋ piny, ɛn bï jal lök jäl en. Ke yen awiëc bɛ luel happy birthday tën my sister, wën cän këde gut nhom. Wäk ke laar en looi ɣok lɔ̈ɔ̈r nyan cɔl Abuk Maduɔŋ, aca tïŋ ke tɔ̈u, ke ke ɣok aye bɛ̈n bïk ɣok bɛ̈n luɔi support. Wën thɛɛr en le my brother William Yuɛu len ë lɛ̈k ɛn aya, waköl, la ke naŋ të buk bɛ̈n thïn. Ɛn cï bɛ̈n bɛ̈n because ë raan ɣo cɔɔl, ku wɔ cï we thiëëc lökdä. Aca bɛ̈n gut nhom ke kudun en looi aya, ɛn ë puɔ̈u miɛt. Because we acuk luɔi support wäk ke laar. I'm ready to support you. Cam alɔn cïn en këdït kiɛɛr, ke bɛ̈n diɛ aya, aca nhiaar. Acïn këdït rɔt bɛ̈n lueel apɛi. Support dun ayeku luɔi appreciated. Aca tïŋ wäk ke laar in my presence, ɛn lɔɔr my brother Nyariɔl. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar, jë mama du cala ba piat cï yen. Ni rɔt du jai ca kɔn na nyi mu, na wɛn ni na biar e tin cien piny, ma di ka rɔn cï ka mu cï yen. She was the queen of South Sudan, akɔn ni cau. Was the queen of South Sudan, this boy is ghetto commander. Bayalisa kɔl kɔn wɛn. Akɔn cau na pio you to know, Sudan the lady pio wɛre. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar, jë mama du cala ba piat cï yen. Ya yï rɔt du biar ca kɔn na nyi mu, na wɛn du biar e tin cien piny. Ma di ka rɔn cï ka mu cï yen. She was the queen of South Sudan. Akɔn ni cau di ka mara. Akɔn ni cau di ka mara masun. Akɔn ni cau na pio you to know, Sudan the lady pio wɛre. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar, jë mama du cala ba piat cï yen. Ya yï rɔt du biar ca kɔn na nyi mu, na wɛn du biar e tin cien piny. Ma di ka rɔn cï ka mu cï yen. She was the queen of South Sudan. Akɔn ni cau di ka mara. Akɔn ni cau di ka mara masun. Yukuran le di biar e looi wɔ. She was in ca kɔn di nyi pio. Ya nyi wur piny ba kɔn nyi mu. An kɔn ba dhik di nhiaar en. Ca rɛc ni pio ke tin kar. Tin ca kɔn cau ke tin kar. Tin ca kɔn ke tin kar. In ba pio ni na kure mo bandun. Nyan de dai mana nyi kan ke tia. Akɔn cau na pio you to know, Sudan the lady pio wɛre. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar, jë mama du cala ba piat cï yen. Ya yï rɔt du biar ca kɔn na nyi mu, na wɛn du biar e tin cien piny. Ma di ka rɔn cï ka mu cï yen. She was the queen of South Sudan. Akɔn ni cau di ka mara. Akɔn ni cau di ka mara masun. Akɔn ni cau na pio you to know, Sudan the lady pio wɛre. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar, jë mama du cala ba piat cï yen. Ya yï rɔt du biar ca kɔn na nyi mu, na wɛn du biar e tin cien piny. Ma di ka rɔn cï ka mu cï yen. She was the queen of South Sudan. Akɔn ni cau di ka mara. Akɔn ni cau di ka mara masun. Yuku dial be ke ka me ba yen ne le chat di ca kɔn ni cau. Kena kɔn ni ben ba cien pio tiel. People salam, ne le ben la. Akɔn ni cau na pio you to know, Sudan the lady pio wɛre. Ka yï ka looi ya yï cien ka nhiaar. Wuna ya, ghetto commander, nyan tuci man, dong man aret. Rin ke wun kɔ̈k jɔŋ dït adït. Yen kë cï ŋö lueel ai rin cä. Ai cɔl Apiu, Apiu Bul Kueer Acïm Lual. Second kë cï wai cï guɔ dɔ̈ɔ̈r yic, an nyan cï rɔt rial bek, nyan 2 years. So, kuɛn amääth arëët kën akɔn thïn. Anɛŋ dït jam ku luel määth awär ruai. Yes. Akɔn de ca wɔ ka cï ben ŋic kënë. Wɔ cï dac ŋic paan ë cɔl Uganda. But I'm so happy. Acan cï manda cie cuk ben kuany paan ë cɔl Nairobi. Kɔc kɔ̈k ai määth ai yïk thɛm nɔm cuk guët. But acan cï yen woi yen. Wei ceŋ tök, ku Nhialic ë we thiëëc tök, ku cï we we piɔ̈ɔ̈th mäth, ku cak mandun cak ca ce ciɛɛl. So, ɣɛn acïn këdït ba lɛ̈k yïn Akuɔt, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku na cï raan piɔ̈u miɛt ke jam ë kuur arëët. So, alë ba lueel happy birthday, age with grace and age with us, my sweetheart. Amen. Ke raan ëbɛ̈n adɛ̈ ŋic tëde number 2. Ku nyan mɛlë na ku so ya welcome. Nyan mɛlë me birthday 2 in 1. Yen aliny pïïr. Yen aliny pïïr. Ai, kɔc. Thank you, thank you. An cï piɔ̈u miɛt arëët, acïn këdït ba lueel, because cï raan piɔ̈u miɛt arëët, acïn kën ye lueel. Ke dɔl yïn dɔl ku yïn ë diɛɛr apɛi. Yan kääc tënë ke an a friend Akuɔt, ku Akuɔt cïn mäth thok Akuɔt, ke yïn ë raan cï ŋic mäth. Akuɔt ë nyan thiin de piɔ̈u, ku Akuɔt ë nyan thiin të cïn mäth thok yen, ee yïn ka ŋic arëët ën Akuɔt. Yan cɔl Amani, ku Bol Deŋ tɔ̈, yan ë nyan Ŋɔŋ Lual ya. Ku yan ë mɛl ën Akuɔt, Akuɔt man ë nyan Ŋɔŋ Lual ya. Happy birthday Akuɔt. Ɛr piɔ̈nduɔ̈n abï Nhialic ɛn agäm yïn kulu zaman, ku yïn bï piɔ̈u amiɛt. Ku birthday bï jɔ bɛ̈n ë la ruɔ̈n, ku cï bï nyuc birthday, ku bï nyuc thiëŋ Akuɔt. Nairobi. Ɛn ë cï ready ë piɛi raan ë cɔl MC Gero piɛi le wɔk. But MC Gero very good guy, arëët. Wek kɔc ye tïŋ ye MC Gero ye juiir ëbɛ̈n. Show dɛn wäär Nairobi cï dï ke MC Gero ke juiir. Kënë raan thiin ë cɔl Patel. Patel en kïn ë muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl a Makɔl në ca tïŋ tënë. Happy birthday. Kë rɔt looi kë. We diäär ke bɔ̈ we ya cɔl we dhïth ke ku dhïth we ku dhïth we cär we important arëët. We yuk ke door we diäär ke däŋ, na yuk we päl nyin arëët man we röt bɛ ŋɔ̈ɔ̈m arëët. Lakin we yuk ke door. A wek ka Nhialic rou, ee yïn Nhialic lɛ̈k we. Because wek man ku ca taai adë, na yï dhïth ku tïŋ ke ye mɛnh moc ke nyuɔ̈ɔ̈c nɔm. Ku bɛ̈ɛ̈r bɛ aa ye nyak ke pɛ̈l, na ye mɛnh moc ke nyuɔ̈ɔ̈c nɔm. Ënë cïn röör man, ë röör ë liu ke, lakin ënë cïn raan we dhiëëth yadë. Awek yak tïŋ dë. Ë Nhialic nyin. Happy birthday. Wɔ ke cie ready birthday. Ku na cuku ready birthday, MC, our good friend, abu jɔl a juiir wan yen. O manager ke yen yo suppose bï ya kolong yar jam, acie suppose bï ya en jam ne. So, go rɔt riic bï can ë cï kɔɔr bï jam. Kɔc ke Nairobi, ke cɔl Apuɔŋ en ka dïïr camda thïn. Ku wɔ ke dɛ̈ wɔ bï naŋ Thanksgiving on Saturday. Kërë kɔc ke Jalle. That Thanksgiving abï kɔɔr yï raan 001 Ayaŋ Yak ë mäth tɔ̈ thïn. Yan ë part of my team. Nya Coki. Ku raan dɛ̈ kɛ̈lë. Nhialic nyin. So, zaman ë lɔ. Ben pan tui. Röt thii we cak muɔ̈th. Nhialic kenë week. Happy birthday. Kë bï rɔt looi adë we diäär. Birthday duɔ̈k ke celebrate arëët abï we ya dhoŋ. Jan week man wek aa kɔc support. Ee yï Nhialic lɛ̈k week. Wek aa kɔc support man. Na cie wek man ke artist lɔ këdäŋ bï diɛɛr bï ke bɛ̈ɛ̈i bï, këdäŋ ka cï raan diɛɛr bɛ̈ɛ̈i bï. So wek ë mäth we ya lo appreciate. We important arëët tɔŋ wɔk. Thank you so much. Dït ëmɛ, adït ke bï kuën, ya kuma Southern World. Kënë ka mïth ke luaak, ku jeny, ka bur wil, cie yɔn. DJ, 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 stop, stop. Tëë ŋö wä ben kë Nhialic, tëë yen ë röt col guan ke gat kë ye kuɔn guaar rɔm. Gualɔ, awalɛ, cäŋ tɛth luaai. Col ë kööl, ë kööl miɛt piɔ̈u. Ye wä ja kɔn dial cï looi kɔn tëë. Wä ja wä kë piɔ̈u miɛt, cï raan kën kën. Ë birthday nyimandan. Birthday de nyan kaida, nyan cɔl Akuɔt, nyan koor. Kɔn cï lɔcda tɛth kɔn mɔ̈thukun, cie nyɔmɔr kun thïn pel a Nuɛ̈ri. Wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo ye nyïïr akëc kun, ku wok ee nyïïr ke Nuɛɛr at the same time. Nɔn thɛl bï dït bï ba lat alɔŋ ku zaman wɛɛkë, dɔŋ bɔ̈ ku lat ë ciötdä. Acïn kë dït bï lueel can zaman acï lɔ, abï luel ke rin ken kën bï ke lueel. Nɔn cɔl Anyaruɔt Tiin. Acɔl Nyaruɔt Tiin, nyan alɔ Nuɛɛr. Ŋɛn Nyalɔkë. Takɔ dɔn rum guaŋ. Dɔn rum ëtɛ̈n. Gua lɔŋ ani, cï kuɔth ye kuɔth. Okay, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Raan jam wën yïm tënë Juc, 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 John Peter. Ënë nyan Aŋɔŋ Lual ya. Nyan ke Nuɛɛr, pan cɔl Pangak. Ënë ke cï bɛ̈n tënë kedhie, ë kë nyïïr ke paandï, ku adï kë diäär muɔɔc, ku adï kë mäth. So, yɛn cï piɔ̈u miɛt arëët ya jama zaman acï lɔ. Okay. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th ku wek kɔc cï bɛ̈n wedhie. Kɔn cï yɛn nyin wun päl ke ready ba jam. So, ku të cïn bɛ̈n thïn raan, raan ëbën arɛk rɔt. So, ɛn ë riɛm kënë ku nyan ëmën. So, kënë kaar ba lueel, on behalf of Jiëŋ, ɛn kaar ba lɛ̈k nuɛ̈n. So, kuan bï jam thoŋ nuɛ̈n tɛ̈ bï jam. So, kën cï lɔ cï tɛ̈ bï yï man. Na de nu ni wan aguɔl ba bï. Wek ciɛŋ na de kun acï. La gua të ram kɛl mi cï ye nyuɔɔth. Nya kɔŋ nyuur ke kɛl. Wek kën, mi ca cɔl ke wäär ke bï. Cie la la de nei tï ke jam. Wo jïn nyal mi ca ye kuɛn guan an ca ye kuɛn kën jïn guan la wo gut mi nyuur. Ë nya kɔŋ kën e kɔn lɛ̈k. Ŋɛn lar ni ya mi ya ye wo liŋ ye luɔr të kɔn të raar. Mi të ram mi cïn ke cï dual, wo na mi cïn. Ram mi naan cï ke cï jara. Ram mi naan mi cï yɛn maar, kë cï yɛn dun cä wä, jɛn naan të thïn. Ku në ye la la de dï la, kɔn në të kɔn të la ruai thok yani, ba la lat mi cï nuɔɔr, ber kë kɔn bï në bïn cïn. Cïn mi cï nya kɔn kë cä kën kɔ. Cïn mi cï nyam naan cä bïn tama dï naan të cä ye liŋ. Cïn jök ë ŋäny awïc ë lat ë dït, de lat kën. Ɣɛn cï lɔc ë tɛɛr. Yal acäŋ ënɔ, kɔn cï lɔc dan tɛɛr. Bïn ë cï yɛn bïn bɔ̈ ke birthday Akuɔt, mi guaar, mi cal ë ciɛɛŋ. Cïn na dial kën ŋäc ke thuk. Mi kuc thuk cuk duan, wo të thuk të nyin wan cï la ruac ye, kɔn ë cï kɔn ca kɔn ca. So cïn ë cï lɔc dan guaar, ë cï lɔc dan tɛɛr, ke bïn ë cï bïn ye. Yen dït naan ba ku kueŋ payam dït cï lɔ Nuɛɛr, mi la lat de payam dït cï lɔ Nuɛɛr, la goro ba lat dï la. Kɔn nei tï ko, kɔn nei tï dït. Nuɛɛr ke diaal, mïth diaal, ade ke Nuɛɛr ke diaal. Tɛlɛ mïth ka. Mïth la ye ke, tɛlɛ ye ke. Yen ke röt kan Nuɛɛr ke pa ke bena. Okay, praise the Lord. Like, I don't know Dinka language, but as long as we are all South Sudanese, I'm proud to be here. So I'll use English for those who know the language. So I have nothing much to say, but I just want to wish my sister happy birthday. Like, she has been a good friend to us, although I don't know her much. But since we came to this apartment, like, we found her, and I feel free. I feel like she's my own blood. Like, I'm always excited or happy near her. So I was even sick, but I never want to miss her birthday. Like, I just got up this evening, so I just want to come and wish her personally, because she's like my sister too. She's like a sister to me, in fact. And I'm proud because I'm a South Sudanese. Like, I had a best friend, like my own best friend, she's a Dinka. And we're always like sisters. So I want to take her as my own, like my best friend too. So I just want to wish her happy birthday and nothing much. And God will bless you and give you more. Aya, thank you, my sister. Aya, man, aya, thank you. So my name is Rhoda Nyankim. In your language, they used to call me, because I had friends from there, Nyanakim. So I'm excited and Aya, shukran, wek cuk leec arëët. Wek ca ke muɔ̈th. Acie rɔt mɛt kï. Ɛn cï kuc miɛt. Cï këdït bɛ lueel. Wek ka yök yïn cï jam ëthïn. Kë ca yök lueel ca nhiaar. Ka de këdiɛ̈. Ɛn ë këndït. Akën thïn. Nyanda kë. Cï wek bɛ̈n tën. Athiɛɛi yen ca bï cuk raan ya athiɛɛi. Athiɛɛi ku abëny yen. Yen Nhialic bï wo kuany tën. Bï nɛŋ dït bï wɛ̈t de cɔɔl thïn cï ben acï thiin cï kän bï këdït. Yen bï ben Nhialic cï. Ɛn cï kɔn miɛt. Nyanda ni. Meth ya ke raan bï ni dhiëth ke raan bï. Nyan nya, këde wadiä. Nuɛɛr, Pakistan, Bor, Bindin, ee këduɔ̈n kën. Na, Nhialic këde buk ya cɔɔl, kë riëc ëbën, kë bën ë guɔ̈p, ke ke wën ku wok raan ë, ku bä ye. So, ɛn cï këdït bɛ lueel. Cï këdït, cï këdït bä lueel. Akën bï nɛn jam ke, lakin yen cï këdït bä lueel, yen miɛt puɔ̈u yen bä lueel, cï puɔ̈u miɛt. Yen bä lueel. Hey, yeah, wait a DJ, DJ, put one of the song. Then we check. Yen raan ëbɛ̈n manë. Yen a lupin, yen a kuɔl cï lupin jam kuɔl tɔ yen nɔm tën a kuɔl cï liep thok 2000. Aluel akuɔl acï lëbë jam an tɔ̈, an ee wudhï de tënë, acä liep thok 2000. Okay. Kë tueŋ ë Nhialic yen ka ca kɔn leec, ku ja kɔc ke dhiëth ɛn, ku kɔc cï ŋiɛl ɣɛɛc, ke ka lɛc keek. Ku ja kɔc cï guëër kedhie, aca ke leec. Ë cä nyic, alë kɛn bï guɛ̈ɛ̈r cï man cïn aa guɛ̈ɛ̈r. Kɛn acï rɔt yök kɛn ë raan nhiaar. An bï a cath manë, akööl ku wakɔ̈u, manë kɛn ë raan nhiaar kɔc. Ku dɛ ba lueel, an kën kɔn jam ëtënë, but I have to try. Kë yan ë them, miɛt piɔ̈u, acie kë piɔlic. Acïn ka juëc lueel, but kë cït kë tök kënë yen en ka ba lueel. Yïn raan ku tɔ̈ në piny nɔm, të cïn muɔɔr ku wuur cie kek bɛ̈i, acie kɔc, ke kɔc bï cieŋ kenë yïn. Kɔc kɔ̈k aa bï cieŋ kenë yïn. Yïn lë ba jäl, ku lɔ cieŋ kenë kɔc kɔ̈k. Aya tïŋ cï ka kuɔɔc, athöŋ kenë mamadiɛ̈. Ciëŋ cïn aciëŋ, aya yöök cï kë ca ciëŋ cï man mamadiɛ̈. Acï kɔ̈k cï mamadiɛ̈ ke luɔ̈i ɛn, aye ke luɔ̈i ɛn. Ku jɔ a monyde raan man mɛt kek baai. Akën kaŋ jam ëkööl tök, ku lueel kënë, acie nyankë. Aca löm kɛn ë nyankënë, cï nyan cï man dïït. Ku të ya yɔ̈ɔ̈k en apiɔ̈u, ke ciɛɛŋ piɛth cie ke cieŋ kɛn nyankë. En ka yen acɔl nyankënë ya. So, ku jɔ a wɛ̈t amäthke, akën akɔn löm kɛn ye nyan ë juëër, aman all that. Yen löm kɛn ë biɔmden, ku cïn kɛn, kɔc kɔ̈k aa tɔ̈ bɛ̈ikɛn yiic, but aake nïïm dhuɔ̈ɔ̈r dhiëëukɛn ë adɛ̈ ku kuc ke ciëëŋ. Ku ciɛɛŋ abäk jäl a löm ku en ke të ca lueel, ka cï ke luɔ̈i ɛn. Lon yï raan cuɔt, ë ba kë piɛthë ba looi, yen ka ye cuɔt, yen ke lon yï raan cuɔt. Akuɔc, alë ba lueel atɔ̈ Madina, ku acï cïï diäär kɔ̈k tɔ̈ Madina, ku yek nyïïr akɛcken ama mïth akɛcken, ca rɛ̈ɛ̈r roor. Akuɔc acï lueel ku lueel ɛn, të ca riɛɛr paanda, kan cï kɔɔr ba riɛɛr atök. Mïth akëc ca ba ke mat, raan bï riɛɛr abï riɛɛr, raan bï niöp abï këde jäl thany, cän kɔc aa cie riɛɛr kedhie. So, Nhialic aba leec, bï Akuɔt aa cä pïïr, ku bï ka piɛth cït ka ye ke luɔ̈i wɔɔk bï ke muɔ̈ɔ̈th thïn. Ku buku ciɛɛŋ cït ciɛɛŋden ye nyuɔ̈th wɔɔk, ku buku piɔ̈ɔ̈c ye, buku mïth akɛckuɔn kɔ̈k bɔ̈ ciëën, buku dhil aa lueel ku lueel aa Akuɔt ee kë piɛth acï looi. So I have to do the same cï man cï Akuɔt ë looi. So, kë lë ba lueel, acïn kë dït lë ba lueel. Cï man wäär gal ɛn, këriëëc ëbɛ̈n ayï gɔl të tɔ̈ yïn thïn, ku jɔl lɔ biic. Ɛn aca lueel ku lɛl birthday, ye kë lɛl ye looi, ku tök birthday du aba looi. Ku yeŋö, adhil a nhiëër nhiɛɛr wɔ röt wän yen. Acï diäär kɔ̈k man aa tök kenë nyïïr akɛcken bɛ̈i yic, but kë cït kënë, acï raan acï luɔ̈i mɛn kënë. So kënë yan Akuɔt ë yan ë leec, ku ja kɔc kɔ̈k tïŋ kenë wɔɔk, cï man ë William Weu. Ee kɔc kenë ɛn arëët cï mɛn kɛ̈c cï dhiëth kenë ɛn. Wän mäth aliu tënë, wän mäth ë dhiëth kenë ɛn, but wɛ̈t amäth cï atɔ̈ cï man MC Ghetto, ee wän mäth. Leec William Weu, mɔk tënë Nhialic kenë yïn. Ku ja MC Ghetto, aca tɛ̈m thïn acan wän muth acï dɔc lɛ̈th dhaman cï mɛc. Ee kë ca lueel ka ba looi, yen ka yïn ë lɛ̈k. Ku kuɔc cï raan ë kaar këde, të cɔk lueel ka looi ruɔ̈ɔ̈n, ka lëu bï kɔ̈ɔ̈c thïn. MC Ghetto mɛn ke yïn ca leec, muɔ̈ɔ̈th thïn Nhialic kenë yïn. Ku ɛn anɔŋ kɔc tïŋ kenë ɛn. Ke ɛn ë lueel anɔŋ kɔc tïŋ kenë ɛn. Nyan thiin acɔl Akuc ë rɛ̈ɛ̈r kenë nyankɛ̈i. Na wäär cï thiaak, ke kënë guɔ thiaak, na bɔ̈ ku rɛ̈ɛ̈r ɣɔn ë keek, ke ciɛɛŋden aca bï tïŋ ke ciɛɛŋ path. Ku yïn raan, yïn raan ë bɔ̈ thïn, yïn cie ciɛɛŋ rac cï bï gɔl të yök yïn kɔc ke yï cieŋ. Guɔ bï tïŋ keek aa kɔc ŋuän ë ɛn kɔn ë meth ë keek. So na luel kɔc aa tëk ëlë, të can yiëc wei ka, ku luel yïn tëk ëlë, then I have to do that, ku ba ke kuany cök. So, acï ɛn nyiɛc kuɛ̈ŋ apiɛth, ku aya yök, man de ke kueer piɛth yen kuany ke yic, yen ka kuany cï adä. So, kɔc kë ke rou, cï man Akuc ku ja yen ku ke Diamond, arëër kenë ɛn arëët, ke nyïïr ake cie ke nyïïr, ku ja Akuɔc je rëër cï mamadiɛ̈. Ee tök kenë ɛn aköl ku wɛɛr. Na cï tïŋ ke kënë kën piath, ka luel Akuɔt mänë. Kan män, aca nyaŋ kuc ku ca tïŋ, anɔŋ kueer piɛth ë ren thïn, kïn cie yiɛc roor, ayï them ba kuany cök na ca ja bɛ lɔ yiɛc ke ja cïn agäk, acie rɔt bɛ gɔ̈k. So, acïn kë dït ba luel arëët, tïŋ në na rɛ̈ɛ̈r piny ëtënë cï man ŋic cïn jam, ku ja nyan kënë da nyan luɛɛl. Ë rëër kenë wɔɔk ëdë. Kɔc cï rëër kenë wɔɔk kedhie, cï man ya yaŋ yak. Acï raan lëu ba lueel ka ca lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r. Acï raan ca lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r. Ban ë lööm ku luɛɛl, diäär ka akuc cieŋ. Alëu ba lueel diäär tɔ̈ Nairobi tënë, anyic ciɛɛŋ arëët. Acï dhöŋ kenë diäär kɔ̈k tɔ̈ bɛ̈i kɔ̈k yiic. Can akën kɔn lɛ̈k ɣɔn kë. Raan alëu bï ɛn päär, ke kën Akuɔt dëër. Ku acï kë looi kënë. Aya ŋuɔ̈th ë nyinyic kek Akuɔt. Ku aye nhiaar cï man nhiɛɛr kek akuɔt. So kë lëu ba lɛ̈k wek, acï piɔ̈u miɛt arëët, acïn kë dït ba lueel. Ku YYK kënë cï man wën cen e lueel, ee tɔ̈ kenë wɔɔk aköl ku wɛ̈ɛ̈r. Na ye këpiɛth, ka ye kërac, ee kɔc kenë wɔɔk. So YY muɔ̈th thïn, ku Nhialic abï muɔ̈th wɔɔk, ba ya tɔ̈ ɣɔn wɔɔk. So acïn kë dït ba lueel, acï Nhialic paan nhial aca leec, ku kɔc cï guiir kedhie, acï piɔ̈u miɛt. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku we bï thiëëc dhöl puɔ̈n yic, ku we bï Nhialic adhuɔ̈k thiëëc cök. Ku raan abï tɛc ke cïn kë rem ë guöp, we ca ke leec. Ee yen apuɔth piny, ku lec arëët. Wën cï raan de yuɔɔth ban, cä liu thïn acï bä la yök, ke rin ke Bɛ̈nydït. Na ya raan de nhial ka luɛl alä, mïth ke wään määth, we ca baai, ku we ca baai, ayï luel. Ku ke thukul kënë la të, thukul ë tëde mïth, yen ka kɛ̈n ɛn ke bɛ̈ɛ̈r leer. Akuɔɔt yïn ca leec, yïn ca leec mama, ba mɛn kuc leec, ku ba Madiŋ leec, wun nyan kueer, rin ke Bɛ̈nydït. Ë cieŋ acï piɛth akuɔɔt ëtök. Apiɛth ya de mony akuɔɔt. Ɛn bɛ̈n, aku cï bɛ̈n man, ku luel ake bɛ̈n ɛn bɔ̈. Ku buk ku leŋku, ku leŋ wan yen, ë leŋ kënë raan ëbɛ̈n ayï ŋa, ë Madiŋ wun nyan kueer. Ee, nïn akuɔɔt, Nhialic abï riɔu. Madiŋ ku bï yïn bï wëndu dhïïth. Cath ke wɔ laar. Ku kan cï kaar aca lueel wën, dhïnda wan yï wei. Aca lueel aka cï ke kɔk. Na yï raan ë diu, kan ë cɔl Nyadir Riɛm Ayun Anyuɔɔn ë Juëër Däŋ Wur. Ku ka ya nyar ya Kuayɔm ya ca mïth ke tik cɔl Akɔn Akuëi. Yen ke dhïnda, ku ka cïn raan ë tɔ̈ ënë ɣɛn an ke raan dïït. Yen yïn akuɔɔt, Bible aca aliu, ku ka ca ye kueen, ku ka ba lɛ̈k yiic. Jɔn 15, aye gɔl ë tiuk tök, ku lueel an, ya biɛɛi yiic, ku awa ë wun ë döm. Wun ë döm ee cieŋ kën cieŋ. Alueel yak cieŋ aa yic, ku an, bï aa cieŋ wei yiic. Yen cieŋ aa kuɔɔt yic, ku akuɔɔt abï aa cieŋ yic. Cieŋ ë Madiŋ yic, Madiŋ abï aa cieŋ yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Muɔ̈n de cau man ë tɔ̈ lɔ̈ɔ̈m ëdë. Aka cï tɔ̈ Juba, ë tɔ̈ në Malek, ku la rëër. Wët amäthken aa tɔ̈ Juba kedhie. Ku ka cï looi man ke kɔ̈k käk ke dït. Na lim Madiŋ wën, ka cï kuɔ lëu luɔi. Raan bï tiam pan piny, apiny cïn thöny ë nɔm. Ku nyuɔɔth cï thöny awän nɔm. Baba ë wɔ nyuɔ̈th wai, Kërtho ë wɔ nyuɔ̈th kueer ë wëi, Nhialic ë wɔ nyuɔ̈th wai, Kërtho ë wɔ nyuɔ̈th kueer ë wëi. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lööŋda. Ee lɛi ku nuɔɔm Nhialicda Abraɣam ku Ithak ku Jakop, yïn ee ca kaan leec wën ku yïn bɛ leec man, bï cïn wɔ cɔɔl rɛ̈ɛ̈r ke thɛɛkë. Yïn Nhialic, ee yïn ka nyic en. Ee këpiɛth ka looi ku yïn kɔ̈ɔ̈c në wɔ ciɛl yiic. Ku yïn ya dupiöök, ku yïn ya duŋɔ̈ɔ̈r Nhialic. Yen yïn thiëëc Nhialic de rɛɛm, wël cï ke lueel ëtënë, abïn ke wɔ thiëëc yïn Yakoba. Na nɔŋ kë cuk dääk Nhialic, ke bɛ̈i, ku acïn kë yuku lëu ke cie yïn. Yen kaŋ Nhialic akɔɔr wɔ këpiɛth thïn, ke bï cut paanë, paan cïn birthday looi thïn de Madiŋ, Madiŋ de wun nyan kueer. Nhialic, cɔk piɔl guur tëde tɔ̈ en thïn, cuk yen ke la thïn yïn Yakoba, ee yïn ke ye biöök Nhialic de rɛɛm. Nyan awundu akuɔn Nhialic aba riɔu në kë cï cuk lëu në nyic, yïn ka nyic en kë bïn riɔu Nhialic. Yïn miööc në kë puɔ̈u, ku yïn miööc në awai. Ɣɛn arac, ɣɛn cï kɔc lëu në yïn nɔm Nhialic, ku na cak rac ke yïn ke cak ka cï raan dɛ̈, yïn Yakoba. Yen pïu cï ke gem, aba ke thieei yïn Nhialic de rɛɛm. Cïn ke bï ke ke bɛ̈i thïn, ku kɔc cï rëër raan lɛ̈th de macic, aba ke thieei kedhie. De pinyda tënë, ee këdu yïn Nhialic ë nɔm yïn. Kɔc bï la tëmec, ku kɔc dhiac cï ke bɔ̈ cath dhël yiic, ŋäär ke ku bɛ̈ɛ̈i ke, ku ba ke dääk piny aa thieei, ku yïn buk leec, ka dun de yïn piɔ̈u, ku la jiŋdu, rin wär rin kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic cɔu arëët. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, ku man Jɔŋdït lajik, abï aa tɔ̈ kenë wäthii athɛɛr. Amin. Amin. Ajɔ tëde rinku, yï cï baai liaap lum, yï cï baai kɛɛk, ye thal rian anai döt. Na wal ë Bor ya yï dɔm kë da, yï cï Jiëŋ wɛɛk mɛn kac Jiëŋ amara. Aye wa ya. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Na luel yen, nyan ë tui yen ke bɛ̈n. Nyan cït Arial Bek. Aka mut de la yen ca cɔl cï ke kɔc nïïm. Ye raan däk anïn kɔc kënë. Aluel tiŋ ku ai ko. Yen, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët cuk wän mäth da tïŋ. Ku yen de ka dhiël ayeku looi ke wo nyïïr ka Arial Bek ka lip ke bï. Kan bäk tïŋ wo makarabon ku dɔm. Ku bï tïŋ ku bï nyuɔɔk wo ya ikuɔn ku tïŋ cïn ye dhääp bï rɔt rum ë wakau mɛn kaai. Cïn ku loor runde. Ku yen jɔ gɔl nyan cï Arial Bek. Wala mac. Yen diäär cï them kueer dït tök ke jɔ download. So yen ajɔ kueer dït nɔm kënë man abï jɔ ya ke jɔ them. Majöŋ diäär käŋ guum, an käŋ guum ba wei jam na. Acuei piny nɔm ku cï raan piŋ ŋa. Kɔc cï tiɛɛl piɔ̈ɔ̈c a wär aduëŋ ye kɔc nhiar gup. Raan an na yen akat, raan wën ye kɔ̈u piny Majöŋ yu cäŋ man, diäär yu cäŋ man. Piny käŋ na yen yï lɔ kɔɔr bï a lui ka wël yen cäŋ yu yïn a rin yï tök. Kɛɛr ke du rac kuec, ku tɛ̈k ayak puɔl yen ka yan cï bɛ a wël yï. Mɛn cän apiɔ̈u riit kï bɛ̈n bï ya tïŋ cï ke cam piny. Wɛ̈ɛ̈r amɛc de wën ë lueel ke kuny piny thar acän mɔl acän mɔl. Cän mɔl wën cän kɔ̈k. Kɔ̈k wën wala ni manyar le. An cie tuɔɔc riɛi, an cie tïŋ ku lɔ muk taar aca gam. Kë jaman ë ŋa ya rɛ̈ɛ̈r, rɛ̈ɛ̈r ba ya cie akɔ̈l me yam. Yöŋ kë wɔ ku yïn ka lim wek, ku yïn ka thil kë jam. Bï bï corona, go wɛ̈ɛ̈r riɔ̈ɔ̈k, abï lɔ tɔ̈. Yïn raan tïŋ cï bï, ku dual acï cöŋ wään rɔ̈ɔ̈k acï döŋ. Jiëŋ ajɔ rinku, ajɔ tëër rinku, yïn cï baai liaap lum, yïn cï baai kɛɛk ë ka rian anai döt. Na wän puɔ̈u ya yï cï döŋ raan, yïn cï Jiëŋ wëu mac, yïn amaran wën nu yï Jiëŋ. Aye wai abï dhiɛl piny, yïn cï piny jur, wun cï bɛ̈n ë jɔl ë riëëu tɔ̈, wala ŋɛk pɛ̈n piny, piny cïn raan anai. Raan kuc aman aya cuar wek cï Karsala, ku cï raan la mat ke. Ajuŋ yen atiɛɛl guum juŋ, rɔt guum cak, ku raan guum wɛ̈ɛ̈r lu, ku ŋɔc passport lu, na lɔ ma yen ku bï Afrika. Atin kë piɛth yen acie nin, ë rur aduɔm. Yïn jaman ka kuɔm ku, ka kaman yïn adï ka dɔc, Nhialic adaai. Adaai mɛn ka, jɔt rɔt pal piny, jɔt rɔt wai piny, ku ba cuk, yïn cɔɔl ka yï lɔc mɛn. Ku yïn ë lɔc wëu, ku yïn cï piny, ku bɛ̈n wëu, ka thar ku muk bɛ̈n kɔn dhil. Mɛn ma juŋ na rɔt yum kun nɔm, bï dɔm bï ma yï dɔm, bï ya dɔm bï ya lip, bï ya manyda. Na cɔk kur ya ke tïŋ Palek. So, DJ. yen en bï ke yïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na cak thok, ke ya na me ŋɔɔk. Ana ka cak bɛ̈n de raan cak kɔn bɛ̈n, ana ka juëc ka cï raan cak kɔn thïn. But kë kït pan ë Nhialic juëc ë kɔc ke lɔc. Na cï wok kɔc akuɔt ë köölë, ke yan, mɛl en akuɔt. Ana mɛl en akɔn dït ku akɔn thii, ke ke thii. Ku aca lɛ̈k wek wën le an, tïŋ Ŋɔŋ Lual Yak, ku an, Ŋɔŋ Lual Yak. Tuŋ diäk aye. Ŋɔk aye. Tuŋ diäk aye. Ŋɔk acie liep. Ŋɔk acie liep, ade tuŋ ke diäk. Jiëŋ, kuan jiëŋ, ade tuŋ ka diäk acie liep. Na cak a rɛc wïïr wën cɔl cäŋ, le raan ŋic ke cäŋ. Ka wek we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Nyan thiinë, ka ke cï Nhialic ke thiëëc piny nɔm tënë agut paannhial. Ana raan cï kënë miɛt apiɔ̈u. Në riɛk piny de South Sudan, acï kënë ya miɛt piɔ̈u. But ɛn cï bɛ̈n ë guur, an piɔ̈u miɛt kënë nyan. Nyan yen cɔl Akuɔt. Akuɔt, yïn ca gam mïth ke thiëëk bä ke thiëëk. Bä ke thiëëk ke mïth ke thiëëk, piny nɔm kënë, ka bä ke thiëëk paannhial. Yïn bï mony muk. Monydu man cï lɔc, man mony piɛth, man cï wok nyuc ë peri. Mony piɛth abï bɛ̈n, abï nyɔk nyuc. Abï nyuc ɛn kuat ëbɛ̈n cï wën cïn ya tïŋ kuat cï South Sudan. Acï bɛ̈n, kënë cɔl dhiëŋ meth, ku na jɔ ya thiëëk, ŋö jɔ bɛ yiëk? Ka yan acï piɔ̈u miɛt, wek ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈u ke kɔc kedhie, Nhialic abï tɔ̈u ke South Sudan ëbɛ̈n, abï ya mat kënë Akuɔt ëbɛ̈n. Akuɔt yïn ca leec nyandï. Ku mony bï dhiëŋ mïth ka dhiëŋ, yïn bï a muɔl tueŋ, ku muɔl yïn, ku na cï la tueŋ, ka bï muɔl tueŋ cï yïn Yecu. Acï kɔc tɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɛn ca dï pï thɔ̈ɔ̈ŋ bä ca dï pï. Run ɣɔn ɛn pï ɛn ë cie mac panda thok, bä piŋ döŋ yic la kup. Bä juŋ dï cë piɔ̈u thok, ka ber kut piɔ̈u man ë la looi cï ya karou. Ëŋ na wa lual, lual mawut, acie thïn, ya, ya, thïn da looi. Lual mawut, aŋa tueŋ, ya, aca nya kɔn piŋ, luel, luel, ka ye kandu. Da ler kul ka pɛth, kul ber ai kuɔr. Ya kuɔr ye, kul ka ye kandu. Ya, ya, na jela ya, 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 Bekele abo. Ogo na yabo. Taban 75 ero. Na luel ale ko, ke we duɔ̈n dan. Bye bye. Ku cï wël yɛn ëdë. Acie këdë. Man, bï an jäl ɣɔn thii. Anɔŋ acuk tum tum dia. Ana cï dït ca wäär ni ku gɔl ayi, ye kï jɔl pan pan. Ba wa lɔ yɔŋ, yɔŋ dɛgɛ. Ye, kë bï raan lɔ yï. Anɔŋ kë thiëëc acï lɔ yï nɛn. An lɛ an kɔɔr kë ye wël an lɛ. TI Promotion, promoter Gabi, DJ Dog, the only master. Yeah. Yï cïn pac miäkduur, yï Nhialic yï leec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhiëëth thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic guiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Kööl ë dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl ë bï në piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl der lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, aköl der lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhiëëth thïn. Kööldun dun ë ŋuɔm, ku lë bï Nhialic tïŋ ë piny nɔm. Aköl miɛt cï piɔ̈u wok, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Aköl miɛt cï piɔ̈u kan aya kaldu, miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u ɛn, miɛt piɔ̈u raan tï, miɛt piɔ̈u wɔ. Nhialic mɔ̈th acï tɛ̈m ruɔ̈n dït kɔ̈u, agut bï köl ë der. Köl ë dhïth ë yïn, köl ë thiëŋdu, cïn kë wɛ̈r keek. Aya lɛc, aya lɛc, yïn dhuk Nhialic nhial alɛc. Aya lɛc, aya lɛc, yïn dhuk raan dhïth yïn alɛc. Nhialic abuk cɔl bï juak rundï, Nhialic abuk cɔl bï yɛn athiɛɛi. Në ye ruɔ̈n ku run bï bɛ bɛ̈n mu yandu ya looi. Aköl, yen bï Nhialic tïŋ ë piny nɔm. Aköl. Wek cä ke bɛ muɔ̈th arëët, so happy. Ground cï bɛ̈n, në nyan thiin cɔl Akuɔt, Kuɔl Cau. Think about gɔl rin. Aa raan cɔl Aguën, Aguën Ajiaŋ, Ajiaŋ Deŋ. Kɔŋɔ̈ɔ̈r Piöl pan Ajiaŋ, pan Biöör. Yen ke ɛn kë. Kë tɔ̈u, happy birthday. Thank God. Kë tɔ̈u, kööl yen raan dhiëëth, acïn raan ë ŋic. Acïn raan ë ŋic. Aka cï Nhialic ke thiaan pïïr raan ë. Ku akööl dhiëëth yïn, ku kööl thondu, acie ke ŋic. Ku na ca bɛ̈n piny nɔm, ku cï Nhialic cï muk wei, ku cï ŋoor ke wuur cï ke thiin mac ku pïu, yïn ë happy. Ku yen ayïn nhiaar, yïn bä röt nyuɔ̈th cök. Kë cï nyan thiin cɔl Akuɔt ë looi, so happy. Ku bï Nhialic bï jɔ pïïr run juëc. Kë lë bä dhiɛl thïn, ana wël piɛth cï ke lueel në yɛn, an piŋ apiɛth, ku an piŋ apiɛth. Nyan kënë cɔl Akuɔt, ku cï dɔc rëër wën ë yen. Through hardship cïn Akuɔt tek thïn ë kööl dït. Wo cï rëër wën ë yen thïn Nakuru, 2008 until today. Agut buk bɛ bɛ̈n Nairobi. And I'm so happy, ku an ya proud ë yen, të yan ë tiɛŋ thïn. Ku wël ë cï nyan kënë ke lueel, aa yïth ke Nhialic. You know, wek kɔc kuɔ, acï piɛth bï raan a leec ke cï thou. Ee kööl bï ka yen awär leec. But kööl pïïr raan apiɛth bï raan a leec kë piɛth ye looi. Ka piɛth ye ke luɔi nyan kënë, aa ka piɛth arëët. Ku kë cï nyuɔ̈th nyan kënë, abï yen hope until the end of their life. Wën yïn ŋiɛn ye ke lueel, ku lueel diäär tɔ̈ Nairobi ënë, aa riëëu wɛɛr, akën kɔn kai, ku akën kɔn dööt. Ku akën kɔn dööt. Wɛ̈ɛ̈r ënë aya leec ënɔŋ yen. Nhialic ye tëpiɛth. Ku kakë abï a luɔi thany, man tɔ̈ yen. Kënë, ë lë bä dhiëër yen, ku jɔ akɔn kënë nyan ŋuɛ̈ɛ̈n kënë, kënë ye leec arëët, kë lë bä lɛ̈k yen. Rinkï, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke paan yen a cɔl thïn, ku paan thiëëc thïn ke pïïr ë Panyagoor. Ku rin tɔ̈ yen na acie easy, raan ë leec ku anɔŋ yic athiɛɛi. Ana ye wɛ̈ɛ̈r cï raan lueel, ka ye lueel riɛmic, agut bï tiëm bï la gam. Kë lë bä lueel ënɔŋ Akuɔt aköldït. Na le Nhialic looi, bï monyde bï bɛ̈n, bï ŋɔ̈ɔ̈r abï cop tën piny Nairobi. Ka bï wënde bï yök. Wɛ̈ɛ̈r lë bä dhiɛɛk, wɛ̈ɛ̈r amalɛn kɔ̈k. Kë tɔ̈ nɔŋ yen ë Akuɔt. Nyankäi, acï raan ë cɔl Akuɔt, acï dhiaak. Akɔn Abdallah. Atɔ̈ Australia. Akënë, an apiɔ̈u miɛt arëët, ku ë yɔ push, can bä bɛ̈n kënë Akuɔt. And I'm so happy, ku an proud. Ku ɛn an abɔ̈ wën wämääth. Atɔ̈ tënë, abï rɔt jɔɔr, ku abï bɛ̈n, ku abï gift bï bïï ku, abï bɛ̈n yen Akuɔt. Atɔ̈ tënë. Ee, dhiëëth Nhialic pïïr. Wän ma cï lɔ tɛ̈ɛ̈n, acɔl Garaŋ, Garaŋ Aguën Biöör, Biöör ya. Manë, man cï rɔt bɛ̈n wän akau, ee kë thiek yic arëët, ku kuan thiek yen acï bɛ̈n naŋ wek. And I'm so happy, ku an proud of wek, wek Junub Sudan tɔ̈ tɛ̈n. Wek bï nïn ë dɔ̈ɔ̈r. Juɔ̈n ma wëë, awër jɔk de bun thiëëk, dhuëëŋ awuɔɔk thar dol. Acie dhuëëŋ arur ke dhuëëŋ thɛɛr. Legend, legend, like legend. DJ Yodhir, how are you, bro? Ayen tiŋ de Luki. Wën me wɔm. Anyɛɛr Majöŋ de cï kuar madhiëëth diäär Ayual Mathɔn wu luɔi run thok, ku da yek luɔi käŋ, ku da cïk keer kɔc. An mal wä rɔn ya bï, ku mal wä rɔn ya wut, kɔc bï run wu luɔi cï man nyï pakɔk dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kony në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kuth në nyɔŋ nɔm. Ariar buk athërit cï wël deŋ nɔm akuëi, ku na ye mai wël, acie wu mai dhiëëc, ka gɛ̈ɛ̈k bäny thïn, ka nɔm amadaŋ. An mal wä rɔn ya bï, ku mal wä rɔn ya wut, kɔc bï run wu luɔi cï man nyï pakɔk dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kony në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kuth. Anyɛɛr Majöŋ de cï kuar madhiëëth diäär Ayual Mathɔn wu luɔi run thok, ku da yek luɔi käŋ, ku da cïk keer kɔc. An mal wä rɔn ya bï, ku mal wä rɔn ya wut, kɔc bï run wu luɔi cï man nyï pakɔk dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kony në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kuth në nyɔŋ nɔm. Ayual wun a cieŋ wɛ̈r yiic, cäu tɔ̈u wɛ̈r yiic. Anya wun a ma wëër a ca kɔŋ baai, cï diŋ cï wɛ̈ɛ̈r baai, wun a tɔ̈u ɛn nɔm aŋaar a tɔ̈u nɔm thok. Të cɔɔi aŋaar nɔm lɔu, ku nyɔp a tiam në mac, ku le cäm jɔ yïn, ku dun ke rin a thɔu bei, ke yï kai wur, ke cï raan jam, anhiaar ba kɔ̈uda, ku waŋ le wun a cie thiau ku joc, wun a nyaŋ kën na muɔi yɔn a yïn thuëëc ke thɔn wut, ku rɔn na kɔn da dur, wut a yual a yɔm nɔm a nyɔŋ dït, wun a bäny de thic, wun a rɔn a juɔny da yï, ma bäny de kony, wun a rööt yɔ, wä ka ya yual nɔm, wä cï tuɛny de mi, wä cï tuŋ de kï mariar, a yual na kɔn dït, wun a ya kɔn luŋ cɔl, cak dhuk dï gɛɛde. Wut ke wun wan yaŋ dï, wun wan ye yak pinda. Wut ke wan na jaŋ pa diau wan ci wël gaal ke deŋ ma yaŋ. Wut ke wun de ma lual ke thɔn wut. Wun dan de wan a je kan kuir a yual go ba go, wun de rɛy da yual ma riadi. Pa ja ka yen jaŋ lo, wut de mai ba ya le de wut. Bai da yual a mu dara dut, man a le de, man a lual kwa ja kwa nge, pa ya dut. Adulu diɛn de jɔk de juɔk na, ɛn ba tuɛl, nyan de kɔc yɔn mɛ ci yɔn nyan laŋ yic, ma cök wur amu pɛn ledi. Man nyan kiri dau jere. Yïn bɛ̈ny ca kol ci kuc ku ya ka dau, col jam ja yïn nɔm thiuk, yïn ci tem yïn mi wi yïn ci pan ku yï piny thuɔɔr wën. Man kek adïn wut cɛl yïn ba wi, yïn nyan na piöluc, wec wun aluɔi akun ma dhier, akun ma diɔɔr ayual, nɔm ayual, apiɛth diɔɔr ayual kɔ̈k. Ka lui wut, ku ka lui jiëëŋ cï man, bï nɔm ageer piny thok. Ku da nyaŋ kën na luɔi yuan ai cin thuëëc ke thɔn wut, ku rɔn na kɔn da dör. Ku da yual ayɔn nɔm anyɔn dït, ku da bäny de dhïc, ku da ruan ai juɔny da yï.